Azul fell-awen, wid d-ittwalin, akken ma tellam. Aberreḥ s timunent n uɣref aqbayli, d ayen i d-iḍerrun deg umezruy n yal aɣref, yiwet n tikkelt kan. Ihi, ad iniɣ i uɣref aqbayli, yal taqbaylit, yal aqbayli, d amerbuḥ uberreḥ s timunent. Sya d tasawent, acemma ur yettili am akken da zik-nni. Zik-nni nessutur, ass-agi nettaddam, wa nekkat amek leǧnas akken ma llan d wid ara yesteɛṛfen s timunent n uɣref aqbayli. Ayagi ad t-id-nessefhem akka deg wayen i d-iteddun, mi ass-a nezmer ad d-nini belli amezruy d ayen igzem-itt. Tamurt taqbaylit d tamunant. Ayen yebɣu yili, ayen yebɣu yekk zzman, ayen yebɣu yekk yiḍ n temharsa, d ulaqrar, tamurt taqbaylit ad tidir di tilelli weḥd-s. Yal aqbayli ad yezdi lqedd-is di tmurt-is, ad iɣer taqbaylit-is, ad isbedd lḥerma n teqbaylit, u ad iḥader, ad iseḥbiber ɣef tmurt taqbaylit, d netta s timmad-is, imi d tamurt taqbaylit i d tarwa n